Чайаачы оңдайлығ кізілернең узуна пірее дее хайхирға ла килісче. Тамара Чаптыкова-Каяновичтең узанҷаң пӧлиинде пол парғанда, харах хайча, хайдағ кӧп аймах-пасха сіліг хоостар, чазанҷыхтар ағастаң паза сӧӧктең кирткен ниме олар. Ус кізінің холы прай нимее чарапча осхас, сіліг нимені паалап, позы холынаң идіп пілчеткен кізі ол нимее тӧреенең чайылған. 24 чыл вагонмашта тоғын салғам кранда. Анаң аннаң сократили, тоғыс чох халған соонаң городта киосктар сырлап, ниме итіп, хоостағлап чӧргем пір чыл. Анаң магазинда пір хызыҷағас кӧр салған минің тоғыстарым тастаң кирткен. Хайда тоғынчазың, мин тіпчем, тоғынминчам. А кил полоза ба, тіпче, пісче. Я говорю, а хайдар? Вот, тіпче, Ағбанда андағ экспериментальный мастерской пар, тастаң тоғынарға. Пу хоостарны пасха чыл полчатханын пастағы кӧрістең піл тее полбассың. Сырнаң на пасханға тӧӧйлер. Че олар тастаң. Кізі кічігде ле суғ хазындағы ӧң пасха тастарнаң ойнаҷаң полған. Тамара Степановна ам даа аймах ӧңніг тастарны таластырып, позына киректі таап алча. 20 чыл пу кирекнең айғазып, тастарның прай чазыттарын пілчеткен полар. Тигірге вот бирюза, анаң отха нимеге малахит, амазонит. Уғаа кӧр тастаалар, піди тоғынчатса светха, кӱн харана, вообще даа чылтырапчатсалар. Чӱреем кӧріпчедір, мынзы минің тоғызым, я. Позы холынаң иткен хоос нимелерні ус кізі ӱлӱкӱннерде садығға сығарча, алай чағыннарының ӧрінізіне оларға сыйлап пирче. Чайаачы устың кӧбізі тоғыстары пістің чонның кибірліг оңдайына килістіре иділчелер. Чазанҷыхтар даа, тӧстер, хадағҷылар паза хоостар. Ипчілернің чазанҷыхтары сын тастардаң тимнелче, сағам садығда прай ниме пар. Албал, ит, ирінме ле, тіпче ус кізі. Паза Тамара Степановна илееде чыл «Чон кӧглері» ӧмезер хынып чӧрче, сарнирға аның чӱреене чатча. Кӧгҷі кӧңніліг ус ағаа хоза орыс таа, хакас таа тілінең кибелістер пасча.